Wel, gyfeillion, gadewch i ni gan y rwythfed emyn i ddechrau y bora hwn. Hymn number 8. Dewch, bawb sy'n caru enw'r oen, de ffrawn a thuoedd can, i frenin calon sain trawn fawl, am grymwn oll o'i flaen. Ein brenin yw, a'n ceidwad mawr, ein priod mwyn di lys, gogoniant hwn a leinwr nef, ei deyrnas beri byth. Doedd hos, da fodau'r byd a chlod i baid i un brenin glân. Pan fyddo Crist yn destun mawl, pwy ddichon wrthod can. Hymn number 8. Darllenaf o'r bedwaredd benod ar 10 o Efengyl Ioan. Our reading is from St. John's Gospel, chapter 14. If you want to follow it in English, pages 1097 and 98. In Welsh, pages 119 and 120. Peidiwch â gadael i ddim gynhyrfu'ch calon. Credwch yn nhw a chredwch yn ofinnau. Yn hyf yn had y mae llawer o drigfannau, pe na byddai fesu, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chwi, ac os haf a pharatoi lle i chwi, fe ddof yn ôl, a chymryd chwi ataf y hun, mwyn i chwithau fod lle rwy fi. Fe wyddoch y ffordd i'r lle rwy fi'n myned. Meddai Thomas wrtho arglwydd, ni wyddom i ble rwy ti'n mynd, sut y medrwn ni wybod y ffordd. Dywedodd Iesu wrtho, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Ni dyw neb yn dod at y tad, ond tro fi. Os ydych wedi fy adnabod i, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir, ydych bellach yn ei adnabod ef ac wedi ei weld ef. Meddai Philip wrtho arglwydd, dangos i ni'r tad a bydd hynny'n ddigon i ni. Atebodd Iesu ef, a wyf wedi bod gychyd gyda chwi, heb i ti fadnabod, Philip. Dyma'r sawl sydd wedi fy ngweld i, wedi gweld y tad. Sut y medru di ddweud, dangos i ni'r tad. Ond nid oed yn credu fy mod i yn y tad, a'r tad yn o fi. Y geiriau rwy fi'n ei dweud wrthych, nid ohono fy hun yr wyf yn ei llefaru. Y tad sy'n aros yn o fi, sydd yn gwneud ei weithredoedd fel hyn. Credwch fi pan ddywedaf fy mod i yn y tad, a'r tad yn o fi. Neu yntau, credwch ar sail y gweithredoedd ei hunain.
Yn wir, rwy'n dweud wrth eich, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi hefyd yn gwneud gweithredoedd. Y gweithredoedd rwy fi'n ei gwneud. Yn wir, bydd yn gwneud rhai mwy na'r rheini. Oherwydd fy mod i'n mynd at y tad. Beth bynnag a ofynnwch yn fenw i fe'i gnaf. Mwyn i'r tad gael ei ogoneddu yn y mab. Os gofynnwch unrhyw beth i mi yn fy enw i fe'i gnaf. If the world hates me, know that it has hated me before it has hated you. If you were of the world would love you as its own. But because you are not of the world, but I chose you out of the world, therefore the world hates you. Remember this word that I said to you, a servant is not greater than his master. If they persecuted me, they will also persecute you. If they kept my word, they will also keep yours. But all these things I will do to you on account of my name, because they do not know him who sent me. If I had not come and spoken to you, they would not have been guilty of sin. But now they have no excuse for their sin. Whoever hates me hates my Father also. If I had done among them the works I have done in your name, they would not be guilty of sin. But now they have seen and hated both me and my Father. But the word that is written in their law must be fulfilled. They hated me without a cause. But when the Helper comes, whom I will send to you from the Father, the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will bear witness about me. And you will also bear witness, because you have been with me from the beginning. What a revealing chapter. Bendithiad yw darllen ar gwrando o'r benod yna. Gadewch i ni ganu ymhellach ar emyn rhif 222. All the twos, hymn number 222. Tyrd atom ni o greu'r pob goleuni, throdi ei nos yn ddydd, par i ni weld holl lwybrau'r daith, yn gloiwyd anlewyrch gras a ffydd. Tyrd atom ni o dad ein hardwydd Iesu, un harwain at o ef, can molwn fydd yr hwn sydd yn gwaredu, bendigaid fab y nef, 222.
Whether you, let us pray. Chos a seog a thragwydd o ddiw. Dyw ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. A'n dyw ninnau, trawn atat yn ei enw ef, a chydau gyfryngiad ef o'r newydd y bore hwn. Diolch i ti am bob cynnal a fe arnom ni. Am ein harbed ni i ni gael gweld y sul newydd hwn yn gwawrio. A ninnau wedi dod yma gyda'r llawn hyder ffydd, gan fod yn fwy argyhoeddedig nag erioed. Mae deyrnas di a'i hegwyddorion ydy'r unig obaith i'r hen byd yma. We thank you, Lord, for this new service. It's unique. It's never been held before, and it will never be held again. So let us make great things of it. And not just come here for an hour and have a cup of tea and a chat and go home. Let us come always expecting great things of God. We thank you for saving our lives until this particular hour. We've had so many hours like this before, Lord, and we hope there are many to come, but let's hope that they do not become mechanical. Os bydd yn hoedfawn ni'n mynd yn beiriannol arglwydd, fe gosant ei hystyr, ei heffaith, bydd yn agos atom ni felly. Pobl sydd ei meddyliau'n crwydrodym ni, hyd yn oed ar weddi, a'n llygaid ni ar gau. Mae'n anodd iawn cael allan beth ar byd. Ond ni ddeithom yma chwaith i anghofio'r byd a'i loes. Naddo. Nertha ni dy eglwys arglwydd i dosturio wrth y byd a rhoi hysgwydd hi o dan ei groes. Diolch hwn am bregethiad y gair heddiw mhob man. Da ni'n meddwl wrth gwrs am ein traddodiad Cymraeg ni, ond mae'n rhaid i ni gyfadde efo arglwydd fod yna y bydd yna yn ystod y dydd hwn laweroedd o gynulleidfaoedd dros y ddeiar i gyd yn dy ganmol di i'r cymylau. Ym mhob iaith a llun a lliw a thraddodiad posibl. Felly, da ni'n rhan o gynulleidfa na fedar neb mo'i rhifo. We, this morning, Lord, form part of a countless congregation. When we think of all the chapels and churches throughout the world who are and who will be worshipping you today, through various forms of worship, through various languages. But we thank you that we are among that congregation. Cofia weinidogion yr eglwysi arglwydd am yn bugeiliaid ni heddiw. A da ni yn meddwl yn ddwys iawn amdanynt. Weithiau efallai mae'n anodd iddyn nhw weld unrhyw ymateb i'w hymdrechion. Ac felly, da ni gyd yn ddigon dynol i ddigalonau ar adegau. Ond diolch i ti am iddynt gael ei ffydd ddiysgog yno ti. A gwybod na fi llafur neb yn ofer yn yr arglwydd. Nobody's labour in the Lord has ever been in vain, Lord. Oh, no, because you will add to it so many times. You will increase it so it is so effective. Diolch, diolch i'w ein lle ni. A dyna o arglwydd yn ceisio daddoli ni mewn ysbryd a gwirionedd. Fel mae'r emynydd yn dweud, mae ganddo un gwasanaeth hawl. A gweddus i ni gannym hawl. Dawn gyrra'i fron a llawen gan. Rhawn iddo glod trwy galon lan. The Lord, ye know, is God indeed. Without our aid, he did us make. We are his folk.
He doth us feed, and for his sheep he doth us praise. Oh, enter then his gates with praise, approach with joy his courts unto. Bless, Lord, praise his name always, for it is seemly so to do. Ia, gweddus yw mawl. Ac os yda ni weithiau'n meddwl, wel, na ni wedi clywed popeth o'r blaen, a wedodd y pregethwr, mae newyddau yr efengil yn dechrau mynd o'n bywydau ni eto, fe fydd rhyw newydd wyrth o'i angau drud, yn dod o hyd i'r golau. Hyfryd eiriau'r Iesur hen elfen, ynddo? Hen elfen. Ia, maent o hyd yn newydd. Maent yn llawn o'r nef. Yr unig un sydd yn ddigyfnewid yn plith ni. Ia, symud newid mae gwybodaeth a dysgeidiaeth dyn. Aros mae efengil Iesu fydd yr un. I'r Iesu mae ei wenau tirion yn goleuo'r beth, ac yn ei wirionedd mae tragwyddol chedd. Aros gyda ni, waddys yr oedfa hon arglwydd. Tyr gyda ni un gwahanol gartrefleoedd a chalchoedd. Mwyn i eraill yn chwyro yn bod ni wedi derbyn rhywbeth o'r newydd. Arwain ni nawr at ysbryd i ddogoneddu. Dyr o ras i ni yn ein holl ymwneud ag eraill. Pobl sydd mewn anghenion mawr. Cadeiria gwag ar ei lwydydd. Pwy ont y di a fedar gysuro y cyfriwrau. Arwain ni, defnyddia ni, maddau ni, ein pechod i dderbyn. Mwyn Iesu Grist, ein ceidwad pendigedig. Amen.
Bore da bawb, and a warm welcome to you, and a big welcome back to Ariana Call. It's lovely to have you back with us. I think you joined us at Christmas, and it's good to have you back. I know yesterday we had a good storm Anthony, and today, and this is not my joke, it's we've got Parchedig Anthony Williams, a mae'n glyn cael croesawu chi Parchedig Anthony. And Margaret, a warm welcome to you. And ni'n edrych ymlaen I cael clywed eich neges, Anthony, a diolch am gefnogi ni tro ar ôl tro. Yes, there will be only a morning service here over August, so only one service here today, and no midweek service. So the next service here will be next Sunday, and it'll be Parchedig Richard Brunt leading the service. Thank you, Paul, for playing this morning. We value your contribution. Also, in talking of Paul and the organ, we have an organ recital here on the 16th of August. It'll be given by Edward Batting at 1 p.m. So that's on the 16th of August. A few other dates for you. On the 2nd of September, Ail o Fedi, fydd gwasanaeth sefydlu y Parchedig Aled Jones yn Hampstead Garden suburb. So fysa'n glyn cael cefnogaeth I groesawu I Linden. And also on the 16th of September, Ras y Capelli. I think last year we had about 15 of us, and we had a good afternoon out. And this Saturday, on the 16th, this year we're going from Paddington to Capel y Borough. We're raising money for guide dogs for the blind. And when we get near to the borough, we're going to have a historical walk. So do put that date in the diary. It's well worth coming. And if you can only join us for part of the walk, please do so. Croesaw cynnes I bawb ymuno ni hwnnw. Nawr, dawn nhw hamgylch I dderbyn eich rhoddion, and do come and join us for a cup of tea at the end of the service. Yr emyn 856, 856. I must read this hymn throughout because it is an agonizing hymn by J.T. Job. He's written similar ones as well,
because of his bitter experiences at the First World War. And if you look at the date, his law didn't expect him to go through the Second World War. He was taken in 1938. Arglwydd nef a dyar, gariad hos a lluog, rhyfedd ddoethineb, a pherffaith yn dy waith, cerddais ar y tonnau drwy'r storm gynddeiriog, a byd tawelwch wedi'r ddrycyn faith. Arglwydd, beth a dalon am dy faith ffyddlondeb, arwainiaeth gyngor yn ffordd dewyllus fawr. Disgyr hos genhedloedd cheddwch a thiriondeb, eiddo y deyrnas, frenin nef a llawr. Maddau dirion arglwydd, ddirfawr fai y boblwydd. Maddau rwys gan niwiol ein holl benneithiaid ni. Tywys hwyntydd llwybrau, arglwydd i o'r sioedd, llwybrau hyfrydwch dy gymdeithas di. Maddau, arglwydd, maddau, fydd oedd lan faddeuant, tardd grasus a'i nefol y saint, o oes i oes. Maddau, arglwydd, maddau, casgler dogoniant, ryfedd gyncheuaf, grawnwyn, per y groes. Dear me, 856. Diolch yn fawr, Marianne, am y croeso
Charedig I bilpid yr eglwys. Dwi'n cael y fraint oed hefo chi yn gyson yn cyd addoli. Ond diolch am gael bod yma. A diolch i Ann am gofio amdana i pan mae'r cyfle'n codi. Hyfryd iawn. Wel, dwi am aros yn y bedwaredd benod ar 10 o Efengyl Ioan. Dim ond y geiriau agoriadol sydd gen I fel testyn yn yr hen Gymraeg na thrasoder eich calon. Rydych yn credu yn nhw, credwch yn o finnau hefyd. St. John's Gospel, chapter 1, the opening verse, let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. Ym mhenodau canol Efengyl Ioan, sy'n cynnwys y benod hon, fe gair anerchiadau ffarwel yr arglwydd Iesu i'w ddisgyblion. Yr arglwydd yn sylweddoli nad oedd ffordd arall I derfynu weinidogaeth ar y ddaear ond croes. Ac mae o'n ceisio darbwyso'r disgyblion y hynny. We have in this chapter part of the farewell discourses of the Lord Jesus to his disciples. He knew that the cross was inevitable and inescapable, and he is trying to educate them, trying to convince them of that fact, but he seems to be failing abysmally. Ymhen ychydig o amser buasai byd y disgyblion yn chwilfryw ac yn ddryswch o'i hamgylch. Mae chlydau ei hael ganol dydd. Fel y canodd y salmydd, diffyg Iaswn penach redaswn, weledau oni'r arglwydd, yn hir yr rhai byw. Yn rhyfedd iawn, fe gair 2 gais yn y benon sy'n dangos anwybodaeth y disgyblion ynddo. Dangos i ni'r tad a digon yw i ni. Dydan ni'n gwybod y ffordd. We don't know the way, Lord. Show us the way. Show us the Father, and we will believe. And I think Jesus was at his most low in spirit at this time. For goodness sake, I've been with you all these a few years now, and I've shown you everything. I have shared all my innermost secrets with you. Don't you know me? Yes, he was. It's a very low ebb. Ni wyddom ni baler wyt ti'n mynd. Yeah. Gwnaeth yr Iesu ei orau glas I ddangos i'r brodyr mae efe oedd y ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. And you, I'm sure, like me, have witnessed seeking directions. I suppose less so now with all this sat-nav and the rest of it. But if we're in a car or something, we're hopelessly lost. We don't know where we are, and we ask somebody, and he or she says, yes, you take the first turning left, and then you go on the third right, and all the rest of it, and we think, oh dear, we wish we hadn't asked. But we thank the people who say, look, I know where it is, I'll show you the way. Diolch i'r rheini. Dyna mae'r Iesu'n i'w wneud. Nid rhoi cyfarwyddiadau, mae ai chi a finnau, y fod i'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Unfelled yw'r Iesu. Nid dyn ar rydd gynghorion ydi o, ynglyn â'r ffordd a'r cyfeiriad. Dylem ei cerdded na. Mae fi yw y ffordd. George Rees yn et y di yw'r ffordd, a mwy na'r ffordd I mi, tydi yng ngrym. Pa les ymdrechydd arglwydd, hebo ti, a mi nain ddim. We can be very good administrators in chapel. We can be acceptable ministers. Pa les ymdrechydd arglwydd, hebo ti. A mi nain ddim o rymus un, naw y bil o fwrhau. Dy nerth am ceidw unau, cheb lesgau. Penod ydi hon sy'n datgyddio llawer.
Mae'n dangos cheilion i'r arglwydd, sydd yn rhoi popeth angen rheidiol i'w blant ym mhob oes. Rhoddion y deyrnas. Beth ydyn nhw? Mae'n yn gwbl a neirif. The gifts of the kingdom are countless. Dyma chi dair ohonyn nhw am ychydig. Mae Dyw yn Iesu Grist yn rhoi goleuni I fyd tywyll. God in Jesus Christ gives light to a dark world. And we were told in the university not to reveal all our headings at the beginning, or people might not listen. Well, I'm going to heed that advice, so we'll take them one by one. Rhydd oleuni I fyd tywyll. Ystyfnig iawn ydyw ei blant ym mhob oes, rhai araf I ddysgu. Wedi 2000 ar rhagor o flynyddoedd o lein i'r groes. Peri pobl sy'n arddel enw'r Iesu ymladd yn erbyn ei gilydd mewn geiriau a gweithredoedd. Ia, athro ac arweinydd meddai Elfed yw efe mhob oes. Athra peri'r ddaear, peri golau'r groes. Dail yr arglwydd yn hwyrfrydig I lyd ac yn fawr o drigaredd. I like the English translation of that in the hymn we used to sing at school. Praise my soul, the King of heaven. And the line is, slow to chide and swift to bless. Gobander. What a succinct way of putting it. Yeah, dyna ni. Goleuni yw Dyw, mae'r salmydd. Cyn oes ynddo ddim tywyllwch. God is light, and in him is no darkness at all. That's called synonymous parallelism, but I think we'd be quite happy without knowing that. So many of the Psalms say the same thing twice in order to give it emphasis. Ac wrth edrych o'n cwmpas heddiw, gofidiwn a phryderwn, ceisiwn edrych i'r dyfodol o nos ymddengys ar y gorwel. Ymyd y safonau isel ar pen ryddyd, a'i Dyw ar drai ar orwel pell ydy'n profiad ni. No, God isn't away from us on the far horizon, he's here with us. There's something wrong with us if we can't see him and feel and sense his presence. Chosodd neb y ffordd i'r nefoedd. Mae Elfen yn gwneud yn dda bron yma today. Un arall o emynau. Chosodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth y ganlyn di erioed. Mae'n olau ond cael gweld y wyneb di. Datgelodd yr Iesu y cyfan i'w blant gan gadw dim yn ôl. Rhodd arall ydyw gallu di derfyn I fyd di ymadferth. Another gift by God in Jesus Christ is a limitless power to a helpless world. Yn wir meddaf I chwi, meddai'r benod, yr hwn sydd yn credu yn o fi, y gweithredoedd yr o'i fi yn ei gwneithir, yn taich hefyd ei wna, a mwy na'r rhai hyn na wnau fe. Is that right? People who believe in him and struggle to live the Christian life will do greater works than he did. I wonder, yes, it is true. It is true. Because today, far more is possible in every sphere, isn't it? Think of medicine than was ever possible in Jesus' days here. In the flesh, far more. Jesus is living on within his doctors and surgeons and nurses. People are saved today who would have died even 30 years ago. Felly, mwy na rhai hyn a wnau fe. Ie, roedd gan yr eglwys fore y gallu I achau clefydau, ond nid oedd yr addewid ddiben draw honno ganddi.
Pryn y gesur dweud iddynt gyflawni gweithredoedd mwy na'r Iesu. Erbyn hyn, mae hynny'n bosibl. Mae ffordd beth i fynd eto, ond yn oes. Y myd meddygaeth a sawl feddygaeth I goncro a fiechydon. Ond mae person ar y ffordd ac yn feddiannol ar a ddewyd ddi ben draw'r Iesu. Mi a fyddaf gyda thi bob amser I ddiwedd y byd. What does that mean? I'll be with you always to the end of the world, to the end of materialism, everything else that people worship today, and so do we at times. Ja, nis gadawaf chwyn am y ddifad. Mi a ddeiaf atoch wi. I won't leave you bereft, comfortless. I will come to you. He says that more than once, doesn't he, in the New Testament. Don't hang on to me. I've got to go so that I can come back. And yeah. Trir Iesu ddiymadferthedd pobl yn nasu rhyfeddol. Jesus turns people's helplessness into a limitless power. Dyma'r drydedd rodd, sef tangnefedd I fyd cythryblus. Now, I don't know an English word for tangnefedd, I'm sorry. There are some which are near, perhaps, tranquility, serenity, peace. Well, that's what Jesus gives to a troubled world. William Barclay, mae hwnnw yn ffrind mawr I bob pregethwr. The Daily Study Bibles. In there, he calls this section of this chapter the bequests of Christ, cymunroddion Christ. Tra cyfeiriau esboniwr arall ati fel the last will and testament of our Lord Jesus Christ. My peace I give to you, not as the world gives, do I give to you. Don't let your heart be troubled, don't be afraid. Doedd gan Iesu ddim meddiannau materol I'w gadael I neb iddyn nhw syrthio allan yn eu cylch, ond fe roddodd y peth gwerthfawrocaf yn y byd, fy tangnefedd. Rwyf yn ei roddi I chwi. Nid fel mae'r byd yn roddi, rodda fi'n chwi na thrasoder eich calon ac na gofned. I never cease to be amazed with these hymns. I was called the walking hymn book in my childhood. Well, I can't help it. I seem to remember them all. And this one now, the inspired bard, and rhyfeddod a beryn ddiddarfon. Does na ddim byd mwy barddonol berffaith na hynny, nag oes. Ac oes. Yw'r ffordd a gymerodd fe I gadw pechadur cosedig trwy farw ei hun yn ei le. Cynnig bal mae I wella'r ddynoliaeth. Un sy'n medru gostegu'r ddrycyn. We've had it this morning. Di tawelwch wedi'r ddrycyn faith. No. Wel, mi fed ar llaw feddyg efo'i dechnegau newydd. Gwneud llawer, medar. Ond yr Iesu ydy'r feddyg mawr. Cofio, do'n i'm yn cofio y perthynas hwn. Chwaer fy mam, wel, mam ei gŵr hi, ar ei gwely angau a'r meddyg yno. A hithan yn gwybod, yn dweud nad oedd dim gobaith bellach iddi. Mynd oedd hi. Diolch yn fawr I chi, doctor, meddai. A chi wedi gwneud eich gorau glas I mi. Fedra I byth ddiolch digon. Dwi'n troi rwan, meddai, at y meddyg mawr. Tybod, a da ni feddiannol ar ffydd felly heddiw. Dwedwch.
Hadwn chi'n cofio'r disgyblion yn y cwch efo Iesu, neu'r llong, ia cwch oedd yma siwr, ar fôr Galilea, ynde. A'r arglwydd ar ei hyd, a'i lygaid ar gau, a nhw'n meddwl, mae hwn yn cysgu drwy'r cwbl sy'n gwahaniaeth gan amdanom ni. He's sleeping on the boat. He's just lying down. Arglwydd, meddwl nhw, cofia ni. Remember us, Lord. We've had it. But he wasn't sleeping. He stood up, and what did he say? Well, didn't say very much at all, did he? But the elements, the wild elements, were tamed in no time. What manner of man is that even the winds and the waves obey him? Hy o'r storm gref, nid ofnaf ymchwil hon. Mae'r Iesu'n dysgu perchen ffydd i rodio ar y don. Ia pob gallu llawn drwy'r byd a'r nef sydd yn ei law nawr. Ni rwystra gallu uffern gref ddibenion Iesu mawr. And those ends, those goals are ours, and they will be forever. Nobody will remember us in 40 years. Very few people. We're just guardians, aren't we, over a period. A diolch am gael fod felly'n wilwyr yn capeli. Ein braint yn y byd anghennus hwn. Ydyw cynnig y balm yn dy artangnefedd hwn i frodyr a chwiorydd syddedig. Na thralloder eich calon. Credwch yn nhw, credwch yn ofinnau hefyd. Gogoniant i'w enw. Amen. $396. 396. Sicrwydd bendigaid, Iesu'n rhan. Cyn y diwernes nef yn y man, a'r iachawdwriaeth, pryniant a wnaed, ganed o'r ysbryd, golchwyd a'i waed. This is my story. This is my song, praising my Saviour all the day long. Ildi on the amod, dyma fy hedd, allwedd yng nghysur, Iesu ei medd. Aros a disgwyl, pob dydd. Soni yng nghariad arglwydd y ffydd. 396.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwios a'ch ceraint ym mhob man, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.